ia, e ofo alofa ma faatalofa atu ai Fai Samoa i lenei itula afiafi mai ou mauga maualuga seia oo i ona iu. Ia, e faatalofa atu foi i le lau o le talalelei, paia maualuga o le talalelei i ona tulaga faalupe. Ia, e faatalofa atu foi i paaga uma lava a le Global Kingdom TV Channel, ia, e i ai foi e pei ona i ai lenei auaunaga ia, a le Umbrella for Christ, ia, po o le Soatau mo Keriso mai le laumua, ia, e faatalofa atu ai, ia, i paaga uma lava i lenei itula afiafi. Ia, e faapitoa le faatalofa, ia, i le faafeagaiga, ia, po o le faatama foi le susuga i le faafeagaiga ia Paulo Mikaele, ia, le faatama o le RCTV Samoa, ia, aemaise foi le pulega. Malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, e maua foi tala o lea i inei i Laumua, i le Aotearoa nei, Aukilane le faatama. Ia, malo le malaga manuia. Ia, e viia ai pea le Alii. Ia, ae faafetai foi i le Atua, ia, ona o lenei auaunaga ua tatou nutimea faatasi ai, ia, mo ia ma lona Malo, ia, e auala i le upu a le Atua i luga o galugalu o peau o le ea, ia, e maualuga ai pea le viiga o le Alii. E, o lea e fai si loulouā o nei ia te i matou le laumua i Niu Sila, ia, Wellington, ia, e faafetai ai na faasoasoa, ia, ia te i tatou lea taimi ma lea taimi. O le tatou faasoa i lenei itula afiafi, ia, o le a maua mai lea i le tusi na Filipi, ia, i lona mataupu e 4, ia, lona fuaiupu e 10, ia, fuaiupu e 13. Ia, lea la u faitauina, ia, e tusa ai ma le tatou faasoa i lenei afiafi. A ua ou fiafia tele i le Alii, aua o onapō nei ua toe tupu mai ai lo outou manatunatu mai ia te au, sa outou manatunatu foi ai, a ua le maua e outou se ala. Ou te le fai atu ona o le mativa, aua ua aoaoina au ia toafilemu lou loto i mea ua ia te au. Ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le mauoa, o i mea uma lava ou te i ai, ma mea uma e oo ia te au, ua aoaoina ai au, ia ou maona ma ou fia ai, ia faula'i mea, ia faula'i mai mea, ma ia oge mea. Ou te mafaia mea uma lava i le faatasi mai o Keriso ia te au. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau. Tatou tatalo. Ua malie pule, ua malo faafetai Tama, i lou alofa ma lou agalelei. Ua mafai ai foi ona matou fesilafai si o matou atunuu i luma o upega tafailagi, ia e pei ona i ai le polokalame i lenei afiafi. E valaau agaga paia ia i lau faauuga, fai ai ona faasoa au afioga mo i matou, aemaise foi le faalogologo a lau fanau, aemaise foi lau faauuga i le meafaigaluega e timata ai le matou upega, ia aua lo matou ola sailiili ia te oe, matou ola tapenapena mo oe, matou ola faatalitali ia te oe lo matou Atua. Valaau atu ai faamanuia mai oe ia i lenei polokalame i lenei itula afiafi. Maualuga sou viiga, ia e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O le tatou tusi faitau lena e pei ona fofogaina i lenei afiafi. A o le tatou faasoa i lenei afiafi, ia e tusa ai ma le tatou polokalame, e faaupuina faapea, o le mana o Keriso i le kerisiano. O le upu kerisiano e tele foi lona uiga. Ae matamata i le upu kerisiano, ia o i latou ua faakerisoina. e tusa o le tatou taitai o Keriso, ia a o i tatou o e mulimuli ma talitonu ma faatuatua i le Keriso. Amen. Ia, e te silafia e oe le ituaiga kerisiano na i ai lou kerisiano. Auā e lua ituaiga kerisiano i lau matamata. O le kerisiano a ua latou iloa le Atua. Ia o le isi foi kerisiano, ia o le tagata ua na talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Amen. So o le tatou faasoa la i lenei afiafi, o le mana o Keriso i le kerisiano. So e matamata ifo lava oe ma fesili ifo oe, ia, po o le a le ituaiga kerisiano lea e i ai lou kerisiano. A o le manaia ia, pe a i ai le mana o Keriso ia i totonu i ou kerisiano, ma lou foi kerisiano, e i ai ai le suiga. Amen. Pei ona fai mai ia le upu a Paulo, pei o la le Tusi Paia, o se ua ia Keriso, ia o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ia ua faafouina mea uma. Amen. O le tala lea i le tusi lea a Filipi, e te maua lona talaaga atoa ia ma le malamalamaaga o le mea na tupu. Ia ae faitau le tusi a Galuega i lona mataupu e 16, e te faitau i ai, ia ma e malamalama ai i le mea na tupu. Amen. Ona o le tatou taimi. A le manaia ia o le talatala mai foi e le aposetolo o le tusi lenei a Filipi. Ia, mataulia foi o le tusi lenei a Filipi, i lona autu, e faaautuina faapea o le olioli. A i ai nai fetu pupula o lo o emo mai i le tala lea, i le taimi na amata ai le Ekalesia lea i Filipi. Ae pei ona ou taua, ona o le tatou taimi ae tele le tala. E manaia pe a e tago e faitau le tala lea i o i le Galuega 16, maua ai sou malamalamaaga. A o fetu pupula lea i lau matamata ma lau vaavaai i le amataina o le Ekalesia lea i Filipi. Muamua, na faaolaina ai le tinā faipisinisi mai Tuatira i Asia. Amen. Faafetai foi i le Atua i lea faipisinisi, a ua tatala lona loto ina ua lauga ma fai le aoga Tusi Paia a Paulo. Amen. Tatala ai lona loto ina ia talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. O le tinā la lea, o le faipisinisi. O ia foi la lea na tatala lona fale, ia ma omai i ai le aposetolo ma le aumalaga, ia ma faapena ona faavae ai loa le mafutaga. So o le uluai amataina la o le Ekalesia lea i Filipi, o le fetu muamua, o le faaolaina o le tinā faipisinisi. Amen. E mataulia foi le isi faipisinisi, ia o le tagata e sili ona saasaa le Tusi Paia i le feagaiga fou, le tama o Sakaio. Leaga e CEO le tamaloa, ia i mea lea i ai, ave ai a tatou tupe foi lea e taua o tax, pe tipi ai a tatou tax. E CEO ai la le tamaloa, o le faipisinisi foi. Amen. O le taga o le fetu lona lua lea e emo mai i le amataga o le mafutaga lea i Filipi. O le faaolaina ai o le tinā, fai mai na uluina ai, e ulutino e le temoni. Ae faaaoga la e le isi aualii le tinā lea, e faapena ona fai ai vavega, ia ma faamalolo ai mai, ona lafo lea o tupe a tagata. So a lelei lava la le luluga o le ava niutini o le vaega lea i lea aso ma lea aso, e tele foi la le seleni. A o le aso lea na agai atu ai Paulo ma le aumalaga e fai le latou aoga Tusi Paia i luga o le auvai, ae mulimuli atu ai loa ma le tamaitai lea. Ia alu atu loa pe ua fai ni ana tala foi tausua iā Paulo pei e amuamu iā Paulo ma Sila ia ma le aumalaga. Liliu mai loa ma Paulo fetuu loa ma le temoni. O le alu ese la o le temoni ua le toe mafai ai na faia ni vavega e maua ai ni tupe a le keni lea. I tagofi loa le auvaega lea lipoti ae ave i le falepuipui. Lea na ala ai na mafua ona oo Paulo ma Sila i le falepuipui. So o le tinā la lona lua, o le tinā la lea sa ulutinoina e temoni. O le tagata lona tolu, o le oo o Paulo ma Sila i totonu o le falepuipui, ia, te iloa ua e malamalama i le tala. Ae na faaolaina ai le pule o le falepuipui ma lona aiga i le vaitaimi lea na amata ai le galuega i Filipi. Manaia ia lea galuega amata ai vavega. E mataulia foi le ekalesia lea. O le ekalesia na amata i tinā. So o le taua foi le pitolaau a tinā, leaga o le ekalesia lea na amata i tinā. Amen. O le tatou vaavaai atu la i le tatou tala lenei itula afiafi, e pei la ona i ai ia fasi faitau ia o le fuaiupu e 10 o le fuaiupu 13. O le ekalesia lea sa i ai lo latou agalelei ina ua faataamilo Paulo e tusa ma le faamisiona, na aoaile lo latou tupe e ave ia Paulo i le faamisiona. A oo foi la ina oo i le vaitaimi o tausamiga, e ui mai la Paulo ao le tupe e ave i o i Ierusalema i le mea o la e i ai taitai, ia auā totonu o le, e le gata i le malumalu, ia a o i latou o lo o taitaia le galuega i lea vaitau. E ese le lima foai o le ekalesia. A i ai la le mea na tupu, ona sa avea le latou faifeau, o le faifeau o Epafaroti, e pei o ia sa fai ma auala e ao le tupe. O Epafaroti la, sa momolia le tupe iā Paulo. Afai o la i o i o Korinito Paulo, leaga o i Maketonia i ai Filipi. E mataulia foi pe a e faitau o le tala lea na maua ona o le faaaliga sa oo mai iā Paulo. Ua i ai la le taimi ua ma'i tigaina ia si toeaina o Epafaroti. Ua leai ai la se isi na te momolia le a foi, le foai. Amen. O le mafuaaga lea na tusi mai ai le aposetolo i le tatou tusi faitau. O le fuaiupu e 10, e le gata ina faafetai le aposetolo, ae toe faatoese le aposetolo. Na e fai mai ai, a ua ou fiafia tele i le Alii, auā o ona pō nei ua toe tupu mai ai lo outou manatunatu mai ia te au. Sa outou manatunatu foi ai, a ua le maua e outou se ala. Na alu alu le foai, ua muta le foai, ona ua leai se ala, ua ma'i tigaina Epaforoti, ua mai toeitiiti lava oti. A o le tusi mai la a le aposetolo, ua toe liuliu le tofa i le ekalesia, po o le mafutaga, toe faamaopoopo le tupe, auā la le momoli iā Paulo, aemaise foi le galuega i totonu o Ierusalema. A o lea la vaai atu Paulo, ua i ai ituaiga kerisiano e lua, o lea ua tulai mai i totonu o le mafutaga. O le kerisiano muamua e faaupuina faapea o le thermometer Christian. Lona lua, o le thermostat Christian. E tuaiga kerisiano la na e lua, o lea ua matamata mai Paulo i totonu o le mafutaga, ma ua oo atu foi tala ia te ia. O tuaiga kerisiano lea lea ua tulai mai i totonu. O le thermometer Christian i le faa-Peretania ma le thermostat Christian. O le thermometer Christian, o le tuaiga kerisiano lea e faalagolago lona fiafia ma lona olioli i le Alii i mea ua na maua. Afai nei e tele ana tupe, ua matua fiafia ma olioli i le Alii. Tamaoaiga, fiafia ma olioli i le Alii. Ae a mativa loa le ato, ua leai loa la se fiafia i le Alii. Matau lea foi faatoa migoi lava le thermometer po o le fua fiva ina ua fua atu lo ta fiva, ua matua maualuga le vevela po o le fiva, ona faatoa migoi foi lea o le fua fiva. So e faalagolago la le fua fiva, le migoi o le fua fiva i le tuaiga fiva lea tatou te, lea te maua ai. O le tuaiga kerisiano la lea lea ua matamata atu i totonu o le mafutaga, o le tuaiga kerisiano lea taua faa-Peretania o le thermometer Christian, e faalagolago lona fiafia ma lona olioli i mea ua na maua. Ae a mativa loa le ato, ia, ua sui foi le fiafia ma le olioli. O le kerisiano lona lua i faa-Peretania e taua o le thermostat Christian. Mataulia foi o le uiga o le aoga o le thermostat i le taavale se i tulou. E po o le a le vevela o le tane vai, le a foi le vevela o le afi, ae control lelei e le tama lea le malu. O le a le oo atu o le vevela mai le tane vai i le thermostat o la e vevela, e alu atu lava e to'a le malu ona supply loa lea i le afi o le taavale se i tulou. E faapena uma le kerisiano lea. Lea fai mai ai, lea fai mai ai Paulo, ua aoaoina ia to'a filemu lou loto. O le tuaiga o kerisiano la lea e lea na fai mai ai ma le tatou autū i lenei afiafi, o le mana o Keriso i le kerisiano. Pei na ou fesili atu, o pei na ou taua, e silasila ifo lava oe, sila vaavaai ifo ia, o le a le ituaiga kerisiano lea ou te i ai? O le thermometer Christian po o le thermostat Christian? Seiloga e oso e tupu le tafiafia ma le olioli ina ua lae lava le faasoa, leai se mea e oge ai le ato, tamaoaiga e le fesiligia, ae mativa loa, ia, na vaai atu loa lea ia, ia ua faauu. Po o le thermostat Christian, po o le mativa, po o le leai o se mea, oi po o le tamaoaiga, po o le mativa e to'a filemu pea o ta loto. Amen. E pei la ona faatuina ai se fesili mo i tatou i lenei afiafi. E pei ona faapea mai le tatou faasoa, o le mana o Keriso i le kerisiano. Faatuina lea o se fesili e faapea, e tatou te matamata i ai, ma tatou vaavaai i ai, ma tatou tuufesili i ai, e faapea, o le a se taua po o se aoga, po o se aoaoga taua ia te oe ma au o le kerisiano, o le i ai o le mana o le Keriso i totonu ia te i taua o le kerisiano. O le manatu muamua, tautali ai le tatou faafesili i lenei afiafi. O le a se taua po o se aoaoga ia te i taua o le i ai o le mana o Keriso i totonu ia te i taua? A i ai le mana o Keriso i totonu ia te i taua o Kerisiano, muamua, tatou te talia ai ma le loto faafetai mea ua tatou maua. Tatou te talia ai ma le loto faafetai mea ua tatou maua. E te maua i le fuaiupu e 11, vaega muamua. Fai mai le fuaiupu e 11 i lona vaega muamua, ou te lē fai atu ona o le mativa. Amen. Fai mai Paulo, Filipi, ou te lē fai atu ona o le mativa. O le tusi lea te maua i le tusi a le aposetolo e maua mai le fuaiupu e 10. Ou te ua ou fiafia. E le gata o le tusi e faafetai ia Filipi, ona ua toe ae se tofa ma se faautautaga e toe fai se meaalofa, e le gata ia te ia, a o le galuega i o i totonu o Ierusalema, o lo o i ai taitai o le Ekalesia, aemaise le malumalu. E le gata o le tusi e faafetai, a o le tusi foi e faatuese. Ona ua leai se isi e mafai ona oo mai ai le, pei ona fai mai, ua leai se ala, ua leai se isi e tapenaina ma saunia, e sau e momoli mai ia le meaalofa. Lea la e fai mai ai le manatu muamua o le tatou faasoa. A i ai le mana o Keriso ia te oe o le Kerisiano ma i tatou o Kerisiano, tatou te talia ma le loto faafetai mea uma ua tatou maua. Talia i le loto faafetai. Amen. Po o le a le ituaiga siosiomaga lea e te i ai. Fai mai le aposetolo ia Filipi, ou te le i tusi atu ona o lou mativa lea ou te i ai. Amen. A le manatu lea i le aposetolo, po ou te mativa, po ou te tamaoaiga, ou te talia ma le faafetai mea ua ou maua. Amen. Pe foai mai le tou seleni ia te au, pe tou te alolofa mai ia te au, ou te talia ma le agaga o le faafetai. Pe itiiti, pe tele, amen. O le a lava le tou alolofa mai, ou te talia i le agaga o le faafetai. O le tuaiga Kerisiano lea e taua o le Femostat Christian. Na te a? Na te talia ma le loto faafetai mea uma ua na maua. Amen. Lea foi pepese ai tamaiti a, masani foi le tatou faalogologo i ai. Boots or no boots, still praise the Lord. Le matamata atu i ai e Paulo i le ituaiga kerisiano lea ua tupu mai totonu o le mafutaga. Ae o se aoaoga foi ma se faamanatu ia te oe. O le a le ituaiga kerisiano, femostat Christian, po o le thermometer Christian. Amen. Seiloga e tele taha, seleni ia aoga, po o le a e toa tami mai luga. Ae a leai loa, ia na e vaavaai atu loa ua sui. Ae le faapena le talanoa mai a Paulo i le Ekalesia. O le a lava, fai mai Paulo, ou te lē fai atu ia te outou Filipi ona o le tulaga lea ua ou i ai. Po o lou mativa, lea na mafua ai ona ou tusi, leai na ou tusi atu, ou te faafetai ia te outou, ona ua toe ae se tofa, amen, e toe tou te manatunatu mai ai ia te au, sa outou manatunatu i ai muamua, ae o le faigata ona ua leai se isi na te toe momolia mai ia te au le tou fesoasoani, aemaise foi o o i Ierusalema i le mea o lo o i ai le taitai o le mafutaga. Amen. O faapei mai lou kerisiano? A i ai le mana, tatou te talia ma le agaga o le faafetai mea ua tatou maua. Tatou matamata atu i le tatou atunuu, o le atunuu o kerisiano. Amen. Lea foi ua tapena le faigamalo, a ua vevesi foi. Ia, o le olaga, o le olaga e le faapea Tau lava foi o le olaga ua tatou i ai i lenei vaitau, a o le aoaoga lea e molimoli mai. Amen. A i ai le mana o Keriso i totonu ia te oe ma i tatou, ona a lea? Ona tatou talia lea mea uma ua tatou maua ma le agaga o le loto faafetai. Lona lua, o le a se taua po o se aoaoga tatou te maua mai pe afai e i ai Keriso, le mana o Keriso i totonu ia te i tatou. Ua tatou uma o Kerisiano. Aleluia. Ae ae matamata ituaiga Kerisiano lea ua matamata atu ai Paulo i totonu o le mafutaga. Ia, ou talitonu foi e faapena Kerisiano i totonu o mafutaga i lenei vaitau. Amen. A o se aoaoga, o se lapataiga, o se toe fafagu, o se toe timata ai o le tatou upega. Po o a mea oo mai, manaia ia o le aoaoga lea e fai mai ai Paulo. Tatou talia ma le agaga e tumu i le faafetai. Lona lua, a i ai le mana o Keriso i totonu ia te i tatou, aua ai tatou te faameo ona o mea ua le maua. Lona uiga, aua ai te ita. Aua ai na i tago loa le fetuu. E vai nei tamaiti, leai. Aua ai tatou te faameo o ni mea ua le maua. Fai mai le fuaiupu e maua i le fuaiupuga e 11, a o lona vaega e lua. Fai mai, auā ua aoaoina au ia toafilemu lou loto i mea ua ia te au. Toafilemu lou loto i mea ua ia te au. Lona uiga, afai o le thermometer Christian lea ta te i ai seiloga e tumu tataga faatoa tupu le fiafia ma le olioli i le Alii. Lona uiga la e i ai le taimi ta te faameo ai ona o le le maua o se mea. E i ai le taimi ta te tomumu ai ona ua le maua se mea, ua le tali mai le Atua e tusa ma lou manaoga. Ta te faitio ai i le Atua ona ua le maua se mea. Ae a i ai le mana o Keriso i totonu ia te oe le Kerisiano, ta te le faameo a, pe ta te faitio, pe ta te feita, pe ta te tomumu, ina ua leai se mea. O le Atua e pule faasoasoa mai i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Aleluia. Manaia ia o le aoaoga o lea e talanoa a Filipi, ia Paulo ia Filipi. Le taulia o le autu o le tusi, ia outou olioli, ou te toe fai atu ia te outou, ia outou olioli. O le manaia fai mai, auā ua aoaoina ia toafilemu lou loto i mea ua ia te au. O le tama lenei o loto, e ese le faaoleole i le isi taimi. Mataulia, ia, o le talitonuga a le Tusi Paia, e tolu lava vaega o le tagata. O le tino, o le loto ma le mafaufau, ia ma le agaga. Ae matamata la i vaega nei e tolu, e pei o le a foi ia, decision field, o le loto po o lou mafaufau. E i ai la taimi o lea ua pasi atu e le tino i le loto se mea e manao i ai le tino, e tago loa loto e pasi i o i le agaga. Ae tali mai le agaga, leai, ou te le manao i le mea na e manao ai le tino, e le o se mea e viia ai ia le Atua, e viia ai Satani. Pasi mai loa la ia le agaga ia loto, o loto la, o lea la faia le decision, e taukali ai le mea lea e fai mai ai le tino. O loto la, na te faia le faaiuga, pe tali le mea lea e manao ai le tino, pe tali le mea la e manao ai le agaga. E i la le isi taimi, e faiaina ai le agaga ona o faigalotu. Ae i ai foi la le isi taimi e faiaina ai le tino ona ua malo la le agaga. Pei ona ou fai atu, fai mai Paulo, ua aoaoina au ia toa, ia toa filemu lou loto i mea uma ua ia te au. Leaga e i ai le isi taimi e faamaualuga ai o ta loto, ina ua leai ma se mea e te mativa ai, leai ma se mea e te tamaoaiga ai, o leai ma se mea e te le, e te le mativa ai i te mau mea. Aleluia. Ae a oo mai loa la le le maua o se mea, o i ina la lea fai mai ai Paulo. Leaga foi o loto lea la a faia nei, ua oso mai nei loto, faatupu loa ma le ita. Faatupu loa ma le komumu, faatupu loa ma tua ituaiga mea leaga, o lea ua oso mai nei loto e fai, ona ua, ona e le i aoaoina lona loto ia toafilemu. O le, o le o gaioiga foi lea a le fili. Sau e faavevesi o tatou loto, sau e faavevesi o tatou mafaufau, ina ia, ia faiaina le agaga, ae malo le tino. Ae vaivai le manaia o le, o le aoaoga lea e momoli o le mafutaga Filipi. Filipi, ou te le fai atu ona o lou mativa. Ae a? Ae ua aoaoina lou loto ia toafilemu. O le faigata ia ona faatoafilemu o le loto. Aua e faamaualuga loa le loto, fai mai loa lea o le tala a Iakopo, e le fiafia mai le Atua i e loto faamaualuga. Ae foai mai e le Atua le alofa tunoa i e loto maualalo. Aleluia. Ae a manaia ia pe a e tago e aoaoina lou loto. Aisea? Leaga o le loto e fai ai lau decision, lau filifiliga. Amen. A sau lava la le tali a le loto e faaletino, malo le tino. Ae a sau le tali a le loto e faaleagaga, e malo la le faaleagaga. Leaga o i lea fai mai ai Paulo, e a, e maua ai lona filemu, e maua ai foi lona ita. Aleluia. A lea fai mai Paulo, Filipi, ua ao aoina au ia toafilemu lou loto. Le tio fai mai, aua le atuatu vale a i tatou, tala lea a Iesu. Ia outou faatuatua i le Atua, ia outou faatuatua mai foi ia te. Leaga tasi lea mea e sau le, o le atuatu vale o le loto, ua lua atu. Ia, maua ai loa lea o tatou i le mai, o le mai fiva, ona ua, ua popole tele o tatou loto. Manaia fai mai, ia ou talia ma le agaga o le faafetai mea ua ou maua. Aleluia. O le vaega lona, lona tolu, fai mai ia le fesili lava lea tau tali le tatou fesili. O le tali la o le fesili muamua, a i ai le mana o le agaga o Keriso i totonu ia te i tatou, te po o a mea uma tatou te maua o le agaga o le faafetai. Faafetai Tama i lau faasoa i lenei aso. Amen. Faafetai i lau tufa i lenei aso. Faafetai i lau faamalologa. Lua, aua ai ne i o tatou faameo, aua ne i o tatou tomumu, aua ne i o tatou faitio. Ae a, e talia ma le agaga o le loto faafetai. Aleluia. Le gata foi lea, leaga foi lea ua iloa lelei lava po o le a, pe ou te mativa, pe ou te tamaoaiga, fai mai ua aoaoina lou loto ina ia e toafilemu. Lona lua, lona tolu, a ia te i tatou le mana o le Atua. Ona tatou iloa ai lea, ola i so o se ituaiga tau o le olaga. A i ai le mana o Keriso i totonu ia te i tatou le kerisiano, ona e malamalama ma tatou iloa lea, ona ola i so o se ituaiga tau o le olaga. Ia, o le tau, ia, e masani o le tau ia nei i Niu Sila le mea o matou nonofo ai, ia, o le sama po o le tau mafanafana, ia, lea foi la agai atu i le tau malulu, e i foi le taimi e totogo ai ia laau, ia e i foi le taimi e toulu ai lau o laau. So e fa la ituaiga tau, ia e i ai lenei atunuu o matou nonofo ai. Samoa ia e tasi lava. Amen. Na o le tau vevela. A o so o se ituaiga tau o lo o talanoa i mea e oo mai ia te oe i lea taimi ma lea taimi, leaga e eseese lava ia mo mea o tulaga o mea lelei ma mea faaletonu e oo mai ia te i tatou i lea taimi ma lea taimi. A lea la fai mai, a i ai le mana o Keriso i totonu ia te i tatou, ona tatou iloa lea, ona ola i so o se ituaiga tau o le olaga. Fai mai le fuaiupu lea 12, ua ou loa le mativa, ua ou loa foi le mauoa, o i mea uma lava ou te i ai, ma mea uma e oo ia te au, ua aoaoina ai au, ia ou maona ma ou fiaai, ia faula'i mai mea ma le oge mea. O lo o talanoa Paulo, mataulia e tusi mai le, ia le tusi lea i Filipi. O la ia, o la i ai Paulo i le falepuipui. Toatasi lea o tusi a Paulo na aumai, na tusia mai totonu o le falepuipui. O le falepuipuiga lea o Paulo e le faapea o o i Roma i le falepuipui. Leai, leai totonu o le fale o le aiga o le taitai o le toaselau. Ae faitau i o i le Tusi a Galuega e 28, lena afatia ai le faigamalaga. Oo loa i o i Roma, ave loa isi pagota i o i le falepuipui. Ae fai mai le taitai o le toaselau, aumai Paulo e ave e nofo i lou fale. Ia, ma aumai se fitafita Roma na te vaavaaia. E 2 tausaga la sa i ai ia Paulo i i le fale o le taitai o le toaselau. A ua totonu la i i, pea ma le, na tusi mai ai. Ae tusa e tusi mai, ua pea ma le 10 tausaga, talu ona faavae o i le mafutaga foi lea i Filipi lea, toe tusi atu ai. Amen. So, lea na ou fai atu, o le tusi o le faafetai le faitau le tatou te faitauina, toe tusi o le faatoesega. Manaia foi lea taitai. E iloa faafetai, toe iloa foi faatoese. Aleluia. O le tau la lea e feagai ai ma Paulo, e le o se tau lelei. Ua foi lea nofo vaavaaia, o lea falepuipui, ae mafai ona tusi mai. Amen. E i taimi e solo lelei, faatoa tatou fiafia i le Alii pe a solo lelei le tau. Ae a faaletonu loa foi le tau, ia, ua le fiafia foi le Alii. Ae o le apoapoaiga lea na aumai e Paulo. Amen. Po o le a le ituaiga tau o le olaga, a lea fai mai, ua ou iloa le mativa, ua ou iloa le a, e mauoa. Fai mai, o i mea uma lava ou te i ai, so o se nofoaga i ai. Fai mai Paulo, ou te iloa ai na ou ola i le mativa, ou te iloa ai ona ola i le tamaoaiga. Amen. Ona o a? Aisea? Leaga o lea e i ai le mana o Keriso ia i le aposetolo. Haleluia. O le aoaoga foi la ia te i tatou, leaga e i ai o nisi taimi, seiloga e tele lau seleni, faatoa e fiafia foi i le Alii. Ae a leai loa se seleni, ia, o ia e, ua le loto atu foi lenei aiga. A, a o le fautuaga ma le apoapoaiga, a, ia ma le tuualalo mai ia te i tatou, aua ai ne i tupu le vevesi, a, a ia toafilemu o tatou loto, e tusa ma mea ua foai mai e le Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Aleluia. O le o le a foi, o le manatu mulimuli, o le taua ma le aoga o le i ai o le mana o Keriso a, ia te i tatou le au kerisiano, tatou te iloa ai ona ola fetausiai ma fealolofaai. E te maua le fuaiupu 13. Fai mai le fuaiupu 13, ou te mafaia mea uma lava. Ou te mafaia mea uma lava pe a i ai le mana o Keriso i totonu ia te au. Fai mai, ou te mafaia mea uma lava, e le gata i le faamalosi mai o Keriso ia te au, ma le i ai o le mana la o Keriso i totonu ia te au, ou te iloa ai ona ola, ola fetausiai, lua, toe ola fealolofaai. Mai le manaia o le mafutaga lea e vaavaai atu ai ia Paulo. O lea la e tusi i o, te i vaavaai atu i ituaiga kerisiano lea ua matamata atu i ai Paulo. O le thermostat Christian ma thermometer Christian. Aleluia. E fai ma aoaoga e toe fafagu ai. Aleluia. A foi lea e mafua le mataulia o le Ekalesia e ese le alolofa. Ae a tumau la, lea la e tusi, a tumau la le mana o Keriso i totonu ia te outou, e tupu ai le tou olioli, tupu ai le tou fiafia, ma maua ai lea o le tou galuega fetausiai ma fealolofaai. Pei ona latou alolofa i le mafutaga, manaia ia. Ou te mafaia mea uma lava. Aisea? Pe a i ai le mana o Keriso i totonu ia te au. Tatou te mafaia mea uma lava pe a i ai le mana o Keriso i totonu ia te i tatou. Pei ona ou taua, o le kerisiano o le upu lautele, tele foi lona uiga. O le isi kerisiano, ia, e masani ai kerisiano le alu i le lotu, Ae i ai le isi kerisiano lea e taua mai e le Tusi Paia, o le kerisiano faaolaina. O le kerisiano la lea le manao Paulo e toe liliu uma i ai le mafutaga. O le a? O le latou talia o le mana o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. E tuu mai ia te i tatou i lenei itula afiafi. O le aoaoga manaia lea ta te matamata atu i ai i le tusi mai e le aposetolo i le mafutaga. E le gata ina faamanatu faafetai mai, ae toe faamanatu mai foi i le latou tatalo i le latou faafetai, i le latou faifeau o Epafaroti. Sa toeitiiti lava oti, a lea ua toe ola mai, o ia la lea e toe faia le galuega. Amen. Ona e le i uma la le tatou tatou mataupu lea, ae ona na o le tolu lava nai faitau, o lea na aumai tatou te matamata i ai. Amen. Ituaiga kerisiano lea ua matamata atu i ai Paulo, ona aumai loa lea o le faafesili ia te i tatou, o le a se taua ma se aoaoga o le i ai o le mana o Keriso i totonu o le kerisiano, na te talia ai mea uma ua ia te ia ma le agaga o le faafetai. Lua, E aua ai ne o tatou muimui pe faameo ona o mea ua tatou maua, po o mea foi ua le tatou, ua le maua. A. Fa, tolu, ia iloa ai ona tatou ola i so o se ituaiga tauā tatou te feagai ai. Aleluia. Po o le vevela, a, po o le malūlū, a, ia tatou iloa ona ola, aua e eseese lava mea e oo mai i lea tau ma lea tau ma lea tau. E fai mai le aposetolo, ua aoaoina, aoaoina lou loto, ia toa filemu lou loto. Aleluia. Ia ma le mea mulimuli, a, tatou te fetausiai ai, ese le manaia o le upu lea fetausiai. A, o le fetausiai, tatou te iloa ai ona faamaulalo le isi i le isi. O le fetausiai, a, tatou te maua ai le fealofani e fanau mai ai le alolofa, o le alofa o le isi i le isi. O le mafuaaga la lea tusi mai i le mafutaga lea i Filipi, ia maua pea e le Ekalesia le fiafia i le Alii, ae le gata i lea lo latou faatupuina pea o le latou olioli ma fanau pea le olioli o latou loto, maua pea le latou galuega o le fetausiai, toe a, toe faaauauina le latou galuega lea e fai, o le alolofa. E le gata ina alolofa i le aposetolo, ae sili ai foi le latou alolofa i le galuega i totonu o Ierusalema e pei ona i ai le taitai, ia, ma le, ma le mafutaga. Aleluia. O le faafesili la lea e tulai mai i lenei afiafi, o le a le ituaiga kerisiano lea e te i ai i lenei afiafi? Thermometer Christian or thermostat Christian? Aleluia. Po o le kerisiano foi a masani ai po o le kerisiano ua na talia Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola. E eseese ituaiga kerisiano. Aleluia. A o le a poapoaiga lea na aumai e a foi a e Paulo e ave le ekalesia, o le ekalesia i Filipi, o le ekalesia ua faaolaina. O le ekalesia ua na talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. E le o se lotu, e le o se tapuaiga, e le o se talitonuga o ai lava, ae o le tala a le Tusi Paia. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na avatu i ai o lea manuia, e taua ai i latou o fanau a le Atua. Lea la na maelega ai Paulo. A, maelega Paulo, ona o ia o le kerisiano i le lotu Iutaia. Ae alu atu i luma o le, e alu i sao, ae taia e le Atua fai mai, ua e aatui mai ia te au. O ai lea talanoa? O Iesu Keriso lea la e manao Paulo e molimoli le gospel lea i totonu na mafua ai ona maua le Ekalesia i Filipi, na faaolaina ai le faipisinisi, faaolaina ai le tamaitai lea na fai lana galuega faa a le na ulutinoina e temoni, toe faaolaina ai ma le taitai po o le pule o le falepuipui ma lona aiga. I te manao e talia Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola e pei ona talia e Litia le tamaitai faipisinisi na mafua ai le Ekalesia i Filipi. O le tamaitai foi na ulutinoina temoni ona faaaoga lea e tagata ina ia fai ai lana ana vavega ae maua ai tupe. Ah. Po o le fale taipule o le falepuipui na vaaia loa vavega i totonu o le falepuipui, vaivai na tauoso lava ma le pelu e fasioti ia, leaga e iloa lelei o le, o le e sala ia e tusa ma Tulafono a Roma. E sa ne i moe i ona tiute. Ae fai mai Paulo, aua. E fai mai lea o le, le, o le, o le, o le pule o le falepuipui, o le a la se mea ou te faia? Talia Iesu Keriso. Vaega alu lava aumai lona aiga. Talia le Alii o le ola o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ae manao e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ua ou fiafia e faia le tatalo. Le tatalo, o lau lea tatalo. O le taimi e uma ai le lua tatalo, o le, o le osiga feagaiga foi lena a oe ma Iesu. O le fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona olioli lea o agelu i le lagi i se tagata agasala a ua salamo ua fo'i atu ia te ia. Mafuaaga lea na afia mai ai Iesu, e le i sau le alo o le Atua e faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Ae manao la e fai le tatalo, ia faataitai mai upu o lenei tatalo. O le a ou faia le tatalo, amen, i lenei afiafi. Ia, moʻini mai o tatou mata. Faafetai tele ai Iesu i lau upu, ma ua ou iloa ai, o au o le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu, ou te faia ai oe o ou alii ma ou faaola. Faafetai tele Iesu i lou taliaina o au ma faamagaloina au agasala uma lava, ma avea ai o au o se tasi o lou auaiga i le lagi. Ia viia lava oe Iesu. Amene ma amene. Agaga Paia e, ua e silafia le ua faia le tatalo e talia ai oe Iesu Keriso e fai mo ona alii mo ona faaola. Talo Agaga Paia, ia e faamanuia ia te ia i lenei afiafi. Faamalolo ia te ia. Le a se manaoga o lo o e silafia o lo o ia te ia i lenei afiafi, o oe a o le Atua e te silafia o matou manatunatuga faafeiloai ma e faia e tusa ma lona manao. Faafetai tele Iesu, maualuga sou viiga. Amene ma amene. Ia, e i ai ia vaega foi e masani a, e atinae ai foi ma faapena ona faatupulaia ai foi lou faatuatua. Tatalo i le Alii, ia, o le lua talanoa lea ma le Atua. Faitau lau Tusi Paia, o le fetalai mai lea o le Agaga o le Atua ia te. O le tau lau Iesu, ona e taliaina i lenei afiafi. Tau ai ai le pale maua e le tagata, a te taitaiina se agaga o ia ma lona Malo, o le pale o le Holy Ghost. Amen. Ia, afai foi o lo e saili se ekalesia e te alu e te lotu ai, e vaai se ekalesia latalata ane i le mea na e te i ai. Amen. Ia, e faapena ona e alu foi nā faifeau, e fesoasoani foi nā leoleo mamoe po o nā auauna ia te aua e faatupulaia ai nai lo tatou faatuatua. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, o le tatou auaunaga na le Umbrella for Christ. Ia, po o le soatau mo Keriso, mai le laumua. O le Atua i le agaga faafetai i le RCTV, ia, ma le tatou galuega fai, ia, mo ia ma lona Malo. Alofagia foi le aumau ai foi ia po le tafaono foi ia po o nisi foi o mafuaaga o sau ai foi le tatou faatama ia Paulo Mikaele, ia tatalo ia ana faamalologa, ana faamanuiaga ia a o i ai foi i totonu o lenei atunuu. Ia faafetai atu foi uso a auauna le susuga ia Mike Ueta, ia o le CEO po o le faatonu o le Global Kingdom TV Channel ia i Niu Sila nei i le laumua o le Tahuhu ia ma ia Tara aemaise le aufaigaluega i Aukilani. Ia mai ia te au nei, ia ma le soatau, ia o le team mai Wellington o le soatau mo Keriso. Ia manuia tele a lenei afiafi, fofoga fai foi o lenei vaiaso, ia auai mai le Atua, ia ma fesoasoani i lou soifua mo tatou ola. A magalo mai foi se leo, ia e tua atu foi i ina. Ia mai ia te au nei, ia matou te faapea atu tofa, soifua Samoa, manuia lenei afiafi. I se fanua lafulemu e le i nofo.